Kasih jantung hati, nih abang kudu langkahin. Saya punya palang pintu. Yo buset, deh lu ngagetin baik. Ini orang mana suaranya doang? Cip banget. Abang, abang kata. Abang langkahin satu persatu. Bang, mendingan abang rame-rame pada selonjoran. Biar langkahin satu persatu. Buset, buset. Abang nyuruh saya pada selonjoran, terus abang langkahin satu-satu. Abang kira gua gajukan? Lah katanya nyuruh langkahin. Pejabat pukul. Oh, pejabat mendukung. Iya. Mendingan abang keluarin dah yang namanya pejabat mendukung. Oh. Saya pengen tanya, abang burung dara nemblok di atas pohon. Ini jawara apa galon? Rasain lo, rasain lo. Wah, bales. Kecil tua nih. Bang, pohon bidara ditancap paku. Saya mau nanya, ini jawara apa gunting kuku? Lah kira lu doang.